Mwaigwa omonto kagateba ng'aki, oo bagusii ntoraisana, ntoraisana. Yaani tiga mbochi kabira echinde echisaine gosoa getanda kobua. Kwanza tore bobe. Ache rero naria arase ng'a embegu y'omogusi nengiya mono kobua ya monto onde bwensi. Ocheki embegu yaito y'omogusi ntwatwarete ime ya Kanani. Ntobwate bono iga omosubati Hilda buna omojumbe araria Amerika. Omweshimiwa Arama nomojumbe o Nakuru, nabe omojumbe emiaka ikomi Nairobi. Ng'a embego y'omogusii nembe? Bono ekero ogoteba ng'a abagusii ntoraisana, how? Abanto mbatobwate, moinyorete Judge Maraga. Omonto omoremu bweka nonya nekero atebe ng'a mambia onye kogotangasa ngokore, agateba ng'a kura nchiakire ase ekemaene, agacancel chikura. Taiyo mpaka rero. Obwo nabwo oboremu tobwenerete gotwara. Abaisraeli rero ebare chimilioni ikomi chioka baria bare Israel, na abande baria bare America na Europe nabo baragose koba chimilioni 20. Ng'a lakini nabo batang'anete na bakoraa ense engima, ense engima na Abaisraeli batang'aine, aba Jewish. Onye omo Jewish tagogosupport in America, tokoba president. Na intwe negesaku egeke lazima torigererie are. Lakini kando neyio, ntori gesaku geke. Abanto bagoaka ekura gose iga iga ne elfu mia saba baregestete. Nyamira elfu mia tatu na gento, igo emilioni eyemo. Lakini ase engencho tobaganete namase, bono kwanyora 400,000 nero yoka egwaka ekura gose iga Kisii. Nyamira baka karibu mia mbili. Abaikuyu baimoka ebare chimilioni inye, baaka chionsi pi, onde bwensi gakobarora akobaoboa. Ekero nigo togoteba iga, kera omonto omwana otarabwate ekura, otarabwate egetambulisho abwate. Ntotagete tosukie chikura chiaito korwa mia saba goika emilioni eyemo. Nyamira, naende I'm serious about this, Nyamira ntogenderete torore torwe mia ine toike mia sita. Omogusii korwa Gusii, Gusiiland toike 1.6 baria bakare isiko baria bakare isiko baiki nabaro 500 at least ntoika 2.2 million nabo togoisaransana monto onde bwensi ekerogo igoro togotebia Ruto ng'a manya omogusii ntobwate chimilioni ibere. Mwaroche achiete gokwania Ruto achiete gokwania Uhuru komokwania tu akamoa chiminista isato. Manya komokwania chimilioni rende isato. Naende abwo batebe ng'a ntori goakera Ruto oyio korende kende kura baiko yabo abange. Lakini ase engencho ye chinamba chiabo ebakoirorana nanchete. Ntagete mbasabe abanto baminto. Mwana okorire form four gose otigire esukuru ase enchera eyemo ase eyende, bwata egetambulisho, nere esegi yoka toranyare korwana. Nonya ne chipara echi togokwana, ne chibesa echi chigocha. Nonya ne esukuru eye mwakwana, nko making sure ngokwanane na omowaziri Migosi ndore egento eke kebe refunded kebe kebe returned ase tore, na inche in the forward budget mbeke nonya ne chimilioni ikomi tore egento eke inche nkebe moyo. Mogwancha bo no egento eke gekoba moyo nonya ne echiro eye yabeire moyo. Ntoigwanaini? Kanga bono omanyete mpaka na admire it's a very good place. Mheshimiwa Nyancha ninche ng'ende nyikumukwana. And I'm making sure ng'a esente eye ero amang'ana ya weather yerire cross tore ne chimilioni echi ikomi in the forward budget make sure kwang'inyoire torore kera gose notagete obojumbe iga that's one school. Tari boigo? Iga I'll make sure out of that courtesy tosieke iga iga Toigure enyomba eye, abanto bache iga iga basome. Mwanche boigo? Egento ki'omoerio ntaete mbatebie mwensi. Momariba hoye! Nao more? Aye. Ng'anchire, isaransa bono baria more iga iga. Mwaigure abanto barenge abagusii ntoisaine. Abagusii ntoisaine. Naintwe obogambi bw'ense eye ntobe ase emesa ase ekeki ekonachwa? Ntagete mbaborie iga, Ase ogwancha kwaino, chikura chire motwe, lazima naintwe totware chimilioni ibere, 2.2 million. Kisii County etobwate 700,000, Nyamira bagatwara around 350,000. Abwo nemilioni eyemo. Lakini abanto bagoaka ekura Kisii County abanto elfu mia ine. Elfu mia tatu bagoaka ekura. Nyamira abanto karibu mia mbili, elfu mia mbili baaka ekura, elfu mia moja hamsini bagoaka ekura. Ntagete mbatebi nabe omojumbe Nairobi, econstituency ya Dagoretti North. Omonto okabere ore koba oyo okabere aye koba omoikoyo. Abaikoyo nabatebi mbarenge bare registered voters 35,000. Chintunda ibere barenge konyora 35,000. Chionsi pi. Moikoyo tari okonyora ore nyagitari, tari okobiara, tari okwete, tari ore chela, bonsi pi ebagoaka ekura. Ninki ekebe naintwe? Tigana mpaka baria babwate ebipande. Kobwate egepande, inki otakobwatera egepande orusie efotokopi otari na kerokio. Okegache, okebeke, okeganye chikura. Abanto baminto, ntori gochoseka na monto onde bwensi. Abanto aba gotosika, chikabira chinde gotosika, lazima abanto babwate ebitambulisho, babwate chikadi. Omobwango ekenyoro iga iga, bwata ekura, nere okorwanera kwao. Next time ekero bono tobwate emiaka ebere na enusu yegochia ase chikura, rinde rionsi ogokora omokutano, onye tobwati getambulisho na ekura, togoisaransa omokutano oito. Igo, igo, ekiagera amariogi mbosa totware ecrowd buna eke, onyore na enusu yoka babwate ekura. Onye gwakorire esukuru ya make sure kwabwatire egetambulisho, obwate na ekura. Naende ekero ki'ogoaka ekura, toganye ekero ki'ogoaka ekura twake. Onye nogosera, aka ekura, mbasere buna bono ndatake, ndadecide nsere abanto iga iga. Monto mbonganye amakorime ng'aki indi Tirisa agocha gotoa hamsini. No, tiga Tirisa onye nogosera asere bono. Togoika 2027 nekura yoka togokora ki? Togoaka. Onde bwensi ekiagera ebaganyete oroche baganyete ng'aki bache bache chingaki chi'omoerio bache barue mia moja, mia mbiri, hamsini, ebikori ebi bikore ki? Biere. Monto onde bwensi ekero nabaremu bare, tiga achiche bono, gose nkori bare omoshahara buna inche. Bachiche banse gosera bono, togoika emetienyi ebere onde ng'a gosera nkoyo nogoaka ekura yo yoka. Monto takobora emiaka etano, airane iga iga, Ng'a na nechikuru agocha ababangiranie hamsini hamsini. Ebikori ebi totige pi. Mogwancha boigo? Tari boigo? Ee bono. Ebiashara biokoganya ng'a tiga toganye agendete gosangereria aibere abanto bande amanye gocha yaya inchu iga iga. Menye na abanto batarere. Tiga banywe nonya nesoda yao yoka. Epolytechnic ng'aki ekorokwa? Entanda. Entange. Ntwairete abana 35 bagosoma ororo under ecounty government na Kenya Commercial Bank. Tokobaakanera shilingi elfu hamsini kera omwana bosa. Next time omweshimiwa ntagete ng'a abanto barangerigwe iga kere kere sublocation baisaranse tochore abana korwa ororo baria bakorete form four baka bakanyora gose ne D gose D minus, E, D plus, C minus. Abana abamura na abaiseke bagende basome iga iga. banyore ecertificate barikwe egasi ende yonsi. Toigwanaine? Ntaete ntigere iga abwo, inkobasaba aiga, bomari batiga ndamanya.